Kurumdari ISTV ke paumi yang taibri basing taram nokchari ngasigi merupa pauda Muslim singi senglaba kumai Idul Juha thoram Manipur gi mafam kayada su paksan na pangthok na hoju pauk shandon pizari Malay gi mafam kayada paksan na pangthok na bagum ngasi Manipur da su Muslim singi senglaba kumai Idul Juha gi thoram mafam kayada pangthok na ki angan bayukta mapui bungo Allah gi mafam da thawni jabi gi thoram kaya masjid singda pangthok na ki Kumai asida lamdam asida kundariba maitei pangal singna magi yumthong kudingda laida aning khaidana ariba kaya putoktuna sillangduna Idul Juha gi thorom pangthoknaki thorom asigi manung channa yumda lakmu singbusu pija pitak tawki babu prada leiba masjid asu tongan ba community kaya gi lusingba sing yauna Idul Juha gi thorom pangthoki Ani suba MR gi get manak talaiba directorate building asi secure office sabda lambi nam thakibadagi sahi ama helaba phawda samjin bidabadagi staff khaktana tana tai office ta lakpa singda khudong sadaba kaya mayok nare hari Manipur gi maru oiba department manga Department of Taxes State Vigilance Commission Directorate of Social Welfare Directorate of Common Area Development and Town Planning laiba building asi secure office sam sabda pot putoposin tawbada lambi sinam thakibani ngasi phawba samjin bidabadagi chawrba kom kaya leiduna ising tungsin badagi khudong sadaba kaya mayok nari State Vigilance Commission gi Inspector S Surjabarona phongdorpada department staff amasong officer khakta natana masida lakpa miyam da khudong sadaba kaya mayok nai kaya hana hajar basu haujuk phawba hanna yengladri haki Social Welfare kada TSK the Labor Department ki yam chawba officer sing kari me am loin ba khara respected officer sing loin pull laga leiba siamba dumba office me am sil lei bisi masida akhoi na chang pu matam sida khoi gi nong taraga di am ko hena yadre nong tadraga di khitang di phai hebu lambi si pura totally pura damage tawraba posak amugumna adum laire khoi sida laiba kanu si car makhal gi gano mayam ama gari so mayam la pasi masi parking ju khitang system sin na idre maro na lambi si phatta bisina am ka hena gari mama le thok sin taw bu so masi adogi mutik problem si yam chaw na lare na masi mari le na ba authority na khitang kopna department ji yeng biraga khara sembir ga khitang phani haina vigilance ki commission gi taraf tagi Taxation Department Assistant Commissioner R.K. Surkesona Haikibada, July Kuntraga Matuida Department Manga, Yoina Pun Mowakat, Gerald Ama Subsecretary Amasung, PWD da Copy Piki, Adubo Pauba, Yang Sinbagi Mami Tadri, Upon Mustap Sanga, Henbagi, Gari Kampam Late Tabagi Kutong Sada Valadinga, Security Office Gari comes in Mana Hen Kutong Sahandre, Department Singasidalak Pamiam, Sukutong Tiba Pauba, Mayok Nava Yaukre, Maramasana Mari Lenaba Singalambi, Yang Sindu Haki. Technical Kondong Sada was saying around Nasigi Nate last age on Kamra Tataruk, Mogi Hega Songa no construction Tarupotagi, Adon Kondong Sada Zile. Adona Moinas Habazilo Raganda, Hena, Mohan Kondong Sada one. Adilambi, Quinjangisi, Kobudigarina, the Sankoni, 20 problem like the corners and with the young one. Man like Hobbs land the fire road. And they got to give facility Tambamji, like Homer accident, and we got to get in a company. Adagi akoi sidale building sida department si mari ni leris adoga social welfare yam chaw department ni akoi ga taxation gumba vigilance kum yam na chaw droga so department mari sigi gari thamna hona bane lambi na phatta bane sida khudong di am jadra bane khoi ado sigi matang da khoi government da so khoi gi joint application ma so thajagra bane ado hoje baki oina di hoje samjun sajam ni mo to udri Akoni silari ba office koi sahi tara hena kun hena lera amina thono kan except akoina building fazda bi ka su khalo de akoi lambi sida nuai ra gadi ka su problem lete akoina moina nuai na le khre akoina wana le habagi adugi khena ba de ko ka su lete except lambi si khitang na black topping ko to bi ra gadi akoi jang comfortable dum lai ba dum yane kan Wakomani Girls College gi NSS Unit 1 amadi 2 na Sinduna College asigi holding rang
NSS Day palan tawkre thormatuda NSS volunteer chamaga marifutaraga marina saru yaki hari hoje pawgi martana break amata minutes ISTV Manipur at Brajalan Institute of Sciences High School Mairangkhom. Admission opening is going on. Mahusagum handaksu ISTV Manipur na class 10 science 12 science amade council amasung AI SSSE gi final exam gi damakta subject suna nainabagi class sing evening the best 9 na huzare. Unit wise test pangthok sagani amasung probable question answer amade suggestion sing nainagani. Nasima contact tabiyo ISTV Manipur Brajalan Institute of Sciences High School Mairangkhom. Housing matamgi tamthiraba laina kayagi horfamdi food habit nutrition watpa hu jelaba chinjak chaba amadi hakchang sajal watpa dagini aduna aidi hakchang sajal oina cycling tawi loinana pukning amadi hakchang bu fana thamnabagi damak 100% natural 100% organic CCT khaktamak thai Irujo Coaching Institute ki CBSE SA2 class 8-9-10 ki admission hojari. Classes starting from 5th October. Irujo na mayam dagi khetnaba amasung khudong chaba singdi workbook amagi form da question mayam nainaba slide amasung animation galoina natakpa student assessment 15 days revision amasung satra singi request special classes na chungba thamjari akupa marol gidamakta contact tawiu Irujo Coaching Institute kaisampa thokchom lekai behind Bego Hotel. Imphal is West Amasung Bisnupur District Oina laptop amadi LCD TV loan lobi khudong chaw bijari laptop amadi LCD TV pambi musingna apikwa interest amadi athumatam da lobi yagani pambi musingna unabiu Imphal Finance Cooperative Trap and Credit Society Limited Head Office Moirangkhom Loklaubung Branch Office Pauna International Market Bisnupur Bazar Bisnupur Adung karigumba awabasing asi mayungnaba thoklaba maroi marang yamna yawba chunjak chaba mapalda tuina chaba liver da akaiba laklaba natraga liver gi mapangan chontharakpa tarabasu karishu waningai leitre lift staff syrup sizinnabiu adungi awaba punama koknabigi pambaini diabetic na naraba anaba singnasu sizinnaba yaraba lift staff capsule shu phangbigani lift staff syrup amadi lift staff capsule naraga laingba budi narjingai da successful hobana hena fei amukana taram noksari miyobana masamu phana luna na lainam honabada akobi phibam ngak tuna thamba mathau tai haina impaliski DC Amazon phongdokre ofamasi India ki Prime Minister Narendra Modi na mamang sahi October ki tangani da India ki citizen khudimak masamu phana luna na lehna bagi pandam da hodokiba National Sanitation Campaign Swachh Bharat Mission gi sahi amo pung pharak paga mari lena pangthok pareli lamtha baga mari lena ma phongdokibani DC Thongjam Joina Makhatana National Campaign asigi English ani taraga mapan phau pasathagadabani sai asigi manungda district asigi manungda awareness program sanitary latrine saba amadi painting competition singba program kaya pangthoki makhatana su pangthoki gani miyam na masamu phana leina mohna bada isai sagi mafam sing lu nanhan ba mathau tai haki environment asi yamna luna nana leibasna haksang phaw na ba hona bada achowa tengbang mo ebanina aikoina akoi basing si luna na thamna bina ukta public ta isa isa gi leba jaga khudem luna na thamna bagi hona biu haiba message du pijagani Relidu da saru yakiba PhD executive engineer KSS Lalit Babuna campaign asigi makhada Imphal East sanitary latrine listing kuntragani thoi samri ni phumanga sabi pandam thamli masigi manung listing taraga mangarom sakre sangsat asida chatlabadi listing ani taraga mapandagi ngan khatna listing ani tara tara mapung phana lusin mangamgani makhata na campaign asigi thabak thorom sing pangthoki kini haki 2019 bhoki manung da khoi Imphal East sanitary latrine asi 32,445 sagadabani sigi manung da khoi na hakum chahida lising tara gumba sakre handak chahida su hoji lising mari sujalale adu sigi chang asida chalabagadi akhoi na 2019 ngai bagi mahutta 2017 saidadi akhoi na sagadaba latrine punamak saba loiba ngamgani haina thajaba thamli habdu selakpada maroi bapaw amukane pijari Muslim singi sengleba kumai idul Zoha thorom Manipur ki mafum kaya da su Pakistan na pangthok ISTV pawmiyeng tabiri basing